إن كانت إلا صيحة واحدة
فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا ننقص شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوا لي هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسحناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القوم على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم ومنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يهدك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقا قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد المخلوقات حبيب الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون اللهم صل على أسعد المخلوقات حبيب الله سيدنا محمد وعلى آله وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون اللهم صل أفضل صلاة على أسعد المخلوقات حبيب الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرون وغفر عن ذكرك الغافل وسلم رضي الله تعالى عن صحبه رسول الله أجمعين وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله
illallah. La ilaha illallah. Ya Rahman Rahimin. La ilaha illallah. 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 La Subhanallah wa bihamdihi
Ya Allah, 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 Ya Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. الفاتحة يقول الكرسي والثلاثة وثلاثة منكم الله حال من الذي معناها ومن سبارهم أن الله يغفر لهم ويرحمهم من الجنة برحمته ووالدنا والإخلاص ورحمة المسلمين عامة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم شر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alaika kama athnayta 'ala nafsik. Lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حتى تجد الأرض ومن عليها وعلى خير الوالدين. اللهم أعتب بمعزل فضلك وجودك وكرمك ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما قلناه من قول لا إله إلا الله وما قلناه من قول سبحان الله وبحمده وما قلناه من يا الله يا الله وما صليناه على حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في هذا البيت المبارك هذه الواصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة نقدمها وثوابا ذلك إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفينا وقرة أعيننا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ثم إلى أرواح آبائنا وإخواني من الأنبياء والمرسلين. ثم إلى أرواح آباء أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين وأهل بيته وأزواجه وذريته أجمعين خصوصا منهم سيدنا الإمام المحجب وأحمد بن عيسى والحبيب عبيد الله بن أحمد وسيدنا الأستاذ الأعظم الباقي المقدم محمد بن علي بعلي وسيدنا محمد بن علي مولى طويلة ومنهم مقدم ثاني الشيخ عبد الرحمن السقاف والحبيب عبد الله بن أبي بكر العيدروس وابنه الحبيب أبي بكر عبد الله العيدروس العدني وسيدنا الإمام الفخر الوجه الشيخ أبي بكر بن سالم وأخي عديل بن سالم والحبيب أحمد بن محمد الحبشي صاحب الشيخ الحبيب عبد الرحمن بن محمد الجفري مولى عرش
والحبيب يوسف بن عابد الحسني ثم إلى روح قطب العباس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العباس والشيخ علي بن عبد الله باراس ثم إلى روح سيدنا الإمام القطب الإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي الحداد وأصول وفروعه سيدنا الإمام العارف بالله القطب الحبيب بن محمد الحبيب علي بن محمد الحبشي وأصوله وفروعه وتلامذته ثم إلى روح سيدنا الإمام القطب الحبيب أبو بكر بن محمد السكار وابن الحبيب شيخ وإخوانه وأصوله وفروعه ثم إلى روح كافة أولاد الكون أجمعين أينما كانوا وكان سواهم ثم إلى روح من اجتمع هاهنا من أجل ذلك وبسببه فلانا وأصولهم وفروعهم متسابقين إليه أجمعين خاصة ثم إلى روح والدهم ووالدكم وأمتكم وأمة المسلمين عامة فاغفر اللهم ثواب ذلك منا إليهم واجعلهم نورهم يسعى ويتلاء بين أيديهم واجعله حجابا لهم من النار وسترا لهم من النار وسترا واستراء لهم من النار وبلغهم من الفردوس على منازلها واكتب لهم من الثواب أجزاله وأغفره وثقل به موازينه من الحسنات واغفر لهم به جميع الذنوب والسيئات وارفعهم به عندك إلى أعلى الدرجات واخلفهم في أولادهم ومن انتسب إليهم بالأخلاق الحسنة والعقل الصالح اللهم ادخل في قبورهم روحا وريحانا والفسحة الأول والأمان والعفو والرضوان يا حنان يا منان يا من سئل أعطى وإذا استقيل أعلى اللهم ارحم تضرعنا واجبر انتصارنا واقبل دعاء واختم بالصالحات أعمالنا وعمرنا وعلى الإيمان والإسلام جميعا توابنا وأنت راض عنا ولا تهدينا اللهم في غفلته ولا تأخذنا على العزة واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند أجلنا قولا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أحينا عليها يا حي وأمتنا عليها يا مميت وابعث عليها يا باعث وارفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah wa ala niyyati as-sa'ada wal jamala was sa'ada wal barakah fi kulli umuri dunya wa dunyawiyya wal ukhrawiyya ma'a al-inaya wal himayah wa ni'mat salamat min kulli hadiyya min jami' syuruf khair wa tus'afiyah wa ila rahmat sahib ratib tabbil isyaq wa batil bilal habibana Abdullah bin Ali al-Haddad wa ila hadratin nabi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam sirrul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا يا ربنا واعف عنا وهو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وهو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وهو الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام مثل على دين الإسلام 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 يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين أصلح الله المسلمين شر الله شر المؤمنين أصلح الله المسلمين شر الله شر المؤمنين أصلح الله المسلمين شر الله شر المؤمنين
Ya Aliyu ya Kabir Ya Alimu ya Qadir Ya Sami'u ya Basir Ya Latif ya Khabir Ya Aliyu ya Kabir Ya Alimu ya Qadir Ya Sami'u ya Basir Ya Latif ya Khabir Ya Aliyu ya Kabir Ya Alimu ya Qadir Ya Sami'u ya Basir Ya Latif ya Khabir Ya Farijal Haq Ya Kashifal Haq Ya Man li abdihi yaghfir wa yarham Ya Farijal Haq Ya Kashifal Haq Ya Man li abdihi yaghfir wa yarham Ya Farijal Haq Ya Kashifal Haq Ya Man li abdihi yaghfir wa yarham Astaghfirullah rabbal baraya ya astaghfirullah minal khataya Astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya Astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya Astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya Haqqil mahbub La ilaha illallah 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 Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bersyukur bahwa karena mengajar dan Allah radhiyallahu ta'ala anhu bil thayyibin tahirin wa ashabil akramin wa azwajit tahiratin ummahatil mu'minin wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'hum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin Bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Bismillahirrahmanirrahim Qul a'udzu birabbil falaq min syarri
ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. الفاتحة لسيدنا وحبيبنا وشفينا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وأزواجه وذريته بأن الله يغفر لهم ويرحمهم ويجعل درجتهم في الجنة ويرفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفاتهم في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم وتوفنا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة لسيدنا وقدوتنا الفقيه المقدم محمد بن علي وعلى الشروف ولي سادتنا آل بعلوي كان الله يعين درجات في الجنة ونور رضوانهم ويجعل عليهم بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم والأشراف. سر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفتح لجميع سنتي وسكيتي وجميع أولياء تعالى من مسالك أهلي إلى مذهبها وبالها بأن الله يكسوهم في الجنة وينامي دلوهم ويجعل بركتهم وصالحهم وأموالهم في الدين والدنيا والآخرة ويزكيهم به بخير وعافية. بسم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة يصلي بالترتيب بالرسالة ويزيد الله سيدنا حبيب الله وحبيب الحمدان ومسلم مقبولهم إلى الله كريم سواهم في الجنة وإنما بقرائها وإجعلنا بركات وأسرار وأموالهم في الدنيا والدنيا والآخرة. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة لنا ولكم يا حديث بأن الله يؤتي كل سائل منا ومنكم سلة ما يرضى الله ورسوله والدينا والديكم ومشايخنا ومشايخكم في الدين وأمتنا وأمتكم وأمة المسلمين أجمعين بأن الله يغفر لهم ويرحمهم ويسكنهم الجنة بحلول الحجاج والمسافرين والغزاة والمجاهدين من المسلمين في البر والبحر أجمعين بأن الله يصحبهم السلامة ويردهم إلى أوطانهم سالمين غانمين في خير وعافية يذل أمور المسلمين ويكفيهم شر الموتين ويتقبل منا ومنكم ويرزقنا وإياكم حسن الخاتمة عند الموت في خير وعافية. وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين آمين. يا رب الكريم عظيم سلطانه آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأهل بيته وصحبه وسلم. آمين. اللهم إنا نسألك بحق الفاتحة والنبي وصف المكان والقرآن العظيم. آمين. بكل خير وأن تتفضل علينا بكل خير وأن تجعلنا من أهل وأن تعاملنا يا مولانا وأن تحفظنا في بهدينا أنفسنا وأولادنا وأموالنا وأهلنا وأصحابنا وأحبابنا من كل مهنة وفتنة وبؤس إنك ولي كل خير وتقبل بكل خير. بكل خير يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ولمشايخنا في الدين ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات
الأحياء منهم والأموات اللهم اغفر لنا وارحمنا وارحمنا وتقبل منا وادخلنا الجنة ونجنا اللهم أصلح لنا شأننا كله اللهم زدنا وأجلسنا وأكرمنا ولا تهنا واعطنا ولا تحرمنا وارضنا وارض عنا يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عليم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عليم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عليم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. يا ربي بلغه الوسيلة. اللهم صل على محمد. يا ربي مصطفى الفضيلة. اللهم صل على محمد. يا ربي ورد عن الصحابة. اللهم صل على محمد. يا ربي ورد عن الصلابة. اللهم صل على محمد. يا ربي ورد عن المشايخ. اللهم صل على محمد. يا ربي وارحم والدينا. اللهم صل على محمد. يا ربي وارحم والدينا. اللهم صل على محمد. يا ربي وارحم والدينا. اللهم صل على محمد. يا ربي وارحمنا جميعا. اللهم صل على محمد. يا ربي وارحم كل مسلم. اللهم صل على محمد. يا ربي واغفر كل مذنب. اللهم صل على محمد. يا ربي وارزقنا الشهادة. اللهم صل على محمد. يا ربي هزنا بالسعادة. اللهم صل على محمد. يا ربي وصلح كل مسلم. اللهم صل على محمد. يا ربي واغفر كل مؤذن. اللهم صل على محمد. يا ربي بلغنا نور. اللهم صل على محمد. يا ربي تغشانا بنور. اللهم صل على محمد. يا ربي يا سامع دعانا. اللهم صل على محمد. يا ربي لا تقطع رجانا. اللهم صل على محمد. يا ربي رضانك وأمانك. اللهم صل على محمد.
أمن الخائفين أمنا ممن خاف يا أمن الخائفين سلمنا ممن خاف يا منجي الخائفين نجينا ممن خاف يا أمن الخائفين ممن خاف يا أمن الخائفين سلمنا ممن خاف يا منجي الخائفين نجينا ممن خاف يا أمن الخائفين آمنا ممن خاف يا أمن الخائفين سلمنا ممن خاف يا منجي الخائفين نجينا ممن خاف يا لطيف لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك اللطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيف لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك اللطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيف لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك اللطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا الله يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا الله يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا الله يا حفيظ يا حفيظ يا كافي يا معين يا حفيظ يا حفيظ يا كافي يا معين يا حفيظ يا حفيظ يا كافي يا معين يا الله بتوبة توبة مغفرة والجمال الدنيا والآخرة يا الله بتوبة توبة مغفرة والجمال الدنيا والآخرة يا الله بتوبة توبة مغفرة والجمال الدنيا والآخرة يا ربنا يسر لنا أمورنا بجاه سيدنا محمد بن علي يا ربنا بجاه سيدنا محمد بن علي يا ربنا يسر لنا أمورنا بجاه سيدنا محمد بن علي جزا الله سيدنا محمد خيرا جزا الله سيدنا محمد خيرا جزا الله سيدنا محمد خيرا جزا الله سيدنا محمد لا إله إلا الله في كل زمان لا إله إلا الله المقبول في كل مكان لا إله إلا الله المقبول في كل لسان لا إله إلا الله المعروف بالإحسان لا إله إلا الله كل يوم وفرشان لا إله إلا الله الأمان الأمان من زوال الإيمان ومن فتنة الشيطان يا قريب الإحسان قبلك علينا من إحسان إحسانك القديم يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. بسم الله بسم الله بسم الله iya Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma ya aliya sultan ya karim ya ihsan ya da'i'an ni'am ya kasir al-khair ya wasi' al-'ata ya basit ya basit ya khafi
يا جامع السمع يا جامع الستر يا حليما يا لا يجعل يا كريما لا يبخل صل يا ربي على سيدنا محمد وآله وسلم ورضي الله تعالى عن الصحابة أجمعين اللهم لك الحمد شكرا ولك المن فضلا وأنت ربنا حقا ونحن عبيدك رقا وأنت لم تزل لا لذلك أهلا اللهم يا ميسر آمين ويا جابر كل كثير ويا صاحب كل قريب ويا مغني كل فقير ويا مقوي كل ضعيف ويا مأمنا كل محيط يسر علينا كل عسير فتيسر عسير عليك اليسير نعم. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير حاجاتنا إليك الكثير حاجاتنا إليك الكثير حاجاتنا إليك الكثير وأنت عالم بها وبصير وخبير اللهم إني أخاف منك يا رب آمين آمين وأخاف ممن لا يخاف منك اللهم بحق من يخاف منك نجنا ممن لا يخاف منك اللهم بحق محمد صلى الله عليه وسلم اخلصنا بعينك التي لا تنام وأحينا بكفانك بجنابك الذي لا يرام وارحمنا بقدرتك فلا تهلكنا وأنت بقدرنا ورجاؤنا برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله عليه وسلم نبينا وعلى وسلم والحمد لله رب العالمين. Kabul. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad wa bishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa hadi qalbi bijahi nabi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat dan taufik hidayah dari Allah Subhanahu wa taala sehingga kita dikumpulkan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sehat, dalam keadaan mudah-mudahan semuanya kita berkumpul pada hari ini tujuan yang sama, maksud yang sama, mencari ridhonya Allah Subhanahu wa taala, mencari ridhonya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan begitu juga alhamdulillah atas nikmat yang besar yang diberikan oleh Allah, yaitu nikmat Islam dan nikmat iman. Mudah-mudahan nikmat yang agung ini sampai kita dalam keadaan wafat masih bawa agama Islam dan beriman kepada Allah dan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam junjung tinggi kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga, sahabat dan mengikuti akhir zaman. Yang saya hormati daripada sesepuh kita, Habib kita yang Habib Ali Asgar, mudah-mudahan dengan hadirnya beliau memberikan semangat kepada kita dalam mencari ilmu Rasulullah SAW. Mudah-mudahan beliau menjadikan Allah Subhanahu dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga para anak dan anak-anak beliau, mudah-mudahan dalam perkumpulan ini memberikan kebaikan dalam setiap harinya. Amin ya rabbal alamin. Kita sekalian semuanya amin ya rabbal alamin. Pada malam hari ini kita akan membahas tentang sifat Sya'ban al-Mubarak, membahas daripada keutamaan bulan Sya'ban yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sya'ban ini dinamakan Sya'ban karena ia tasya'ab minhu khairul katsir. Namun banyak di bulan Sya'ban ini keberkahannya yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berkah apa? Ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Kenapa bulan Sya'ban ini tidak kalah jauh daripada bulan Rajab yang kita sering kita lakukan beberapa malam yang lalu atau mungkin sampai sekarang, yaitu memperingati Isra wal Mi'rajnya baginda Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Tapi di bulan Sya'ban tak kalah jauh daripada bulan Rajab. Di situ juga terdapat mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu terpegangnya bulan purnama sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala, iqtarabatis sa'ah wa syaqal qamar. Dekat sebentar datanglah, akan datangnya hari kiamat dan berjalan bulan purnama. Itu salah satu mukjizat yang baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga antara mukjizat yang terjadinya di bulan Sya'ban, yaitu perpindahan kiblat daripada Baitul Maqdis menuju ke Baitul Haram, yaitu di Ka'bah. Terus juga ikhwani rahmat ya Allah Subhanahu wa taala, ruwiya diriwayatkan oleh Abi Umamah Al-Bahili, pakai hak ya, bukan kha. Al-kha bakhil berarti. Al-Bahili, Al-Bahili. Kalau Al-Bahili bakhil gitu. Amin. Yola berkata beliau bahwasanya itu Nabi SAW, karena Rasulullah SAW yaqulu berkata, idza dakhala Sya'ban, itu kalau sudah masuk bulan Sya'ban Nabi itu ngomong, fatahhiru anfusakum, bersihkanlah jiwa-jiwa kalian, Nabi SAW, wa ahsanu niyatakum fihi, dan perbaguslah daripada niat-niat kalian fihi, di dalam bulan Sya'ban. Itu peringatan daripada Nabi Muhammad SAW ketika ada orang yang diizinkan oleh Allah menghirup setiap waktunya udaranya di bulan Sya'ban, bersihkan jiwa-jiwanya dan memperbagusilah niat-niatnya ketika fihi, di dalam masuk bulan Sya'ban. Yang mana mungkin dulu ada sifat benci, ada sifat dendam, maka masuk bulan Sya'ban diperbersihkan. Yang mana dulu punya niat yang buruk, niat yang jelek, masuk di bulan Sya'ban perbagusi niatnya yang apa? Agar menyambut bulan Ramadan sudah hatinya bersih. Bulan Ramadan itu sukses, tidak terlalu jadi yang cara nikah tergantung di bulan Sya'ban kita. Bulan Ramadan sukses tergantung daripada bulan Sya'ban kita, yang kita menghadapi daripada setiap hari daripada bulan Sya'ban. Terus diriwayatkan oleh Siti Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, daripada istrinya Rasulullah SAW al-mu'minin, dia berkata, karena Rasulullah SAW yasum, Rasulullah di bulan Sya'ban ini berpuasa. Dikatakan bahawa Nabi SAW berpuasa yang paling banyak Nabi puasa sunat di bulan Sya'ban. Hampir penuh Nabi SAW berpuasa daripada bulan Sya'ban. Hampir 30 hari, ada yang mengatakan ya 30 hari penuh. Nah, kalau kita tidak baca, sehari jadilah. Ya, kalau disunahkan malam hari 15 kita berpuasa. Tujuannya bisa nyambung ke 16. Ya, tujuannya bisa, kalau kita sebelum 15 belum puasa di hari 16 tak baca. Harus ada sebelumnya dulu. Hari yang ke-15. Jadi menyambung tak masalah. Tapi kalau tujuannya tidak pernah puasa, dari malam 1, hari 1 sampai hari 15, 16 tak puasa, tak baca. Harus diawali yang 15 dulu, baru bisa nyambung yang ke-16. Kalau tidak salah, Anda pernah dengar salah satu habaib kita, itu almarhum daripada Habib Hamid Al-Kab, daripada Ustaz Abang Ustaz Daki Al-Kab itu, mereka dia itu puasanya 3 bulan. Rajab, Sya'ban, Ramadan. Tanggung. Nah, dengan bisanya beliau tuh Rajab, Sya'ban, Ramadan. Ramadan memang wajib, tapi yang sunnah tidak pernah beliau tinggal. Bulan Rajab dan bulan Sya'ban. Alhamdulillah, bin Hamid ya, dari Ustaz Al-Gaf. Terus ikhwan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bahkan disebutkan daripada hadis Usamah, Qultu, aku berkata, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, lam araka tasum min syahri min syuhuri maka sumin Sya'ban. Aku tidak pernah nengok kau puasa penuh, sebulan penuh seperti bulan Sya'ban ini. Menunjukkan bahwasanya kaget ini Usama tadi. Nengok Rasulullah penuh puasa di bulan Sya'ban ini. Sehingga Rasulullah SAW menjawab, daka syahrun yakfalun nas anhu baina Rajab wa Ramadan.
Kata Rasulullah, bulan Sya'ban ini bulan rukunnya manusia. Bulan rukunnya manusia di antara Rajab dan Ramadan. Nah, tengah-tengah ini bulan Sya'ban. Banyak manusia lupa. Sibuk urusan masuk Ramadan, tetap pada persiapan ini untuk buka di Ramadan. Banyak lupa. Nah, kata Rasulullah SAW, bulan Sya'ban ini maka dari itu aku memperbanyak daripada berpuasa. Kenapa? Itu tadi. Bulan Sya'ban ini banyak manusia dan jangan lupa juga. Bulan Sya'ban ini turunnya ayat masalah tentang sholawat. Ya, sholawat ini dalilnya dari Allah. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Tuh. Barulah Allah bersalawat, malaikat bersalawat, baru kita diomongin ya ayyuhalladzina amanu. Ya, sallu bersalawat kalian, wasallimu taslima dan salam kalian kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa syahrun tarfa'u fihi al-a'mal li rabbil alamin wa habba an yarfa'a 'amali wa ana sha'imun. Kata Nabi, bulan Sya'ban ini bulan terangkatnya amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala, maka dari itu aku senang ketika amalan perbuatan aku diangkat oleh Allah posisi aku dalam keadaan puasa. Ya, karena di bulan Sya'ban ini bulan yang mana amal perbuatan itu dilaporkan kepada Allah. Dan aku senang, kata Nabi, kalau amalan perbuatan aku ini diangkat oleh Allah posisi dalam berpuasa, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus juga ikhwani yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa fi riwayat wa ya Muhammad wal Quran fi kalamatin aglabahu qila inna lil malaika fis sama' lailatul 'id kama anna lil muslimin fil ardi yaumi 'id fa'idul malaikat lailatul bara'ah wa hiya lailatul nisfi sya'ban wa lailatul qadar wa 'idul mu'minin yaumul fitr wa yaumul adha. Dikatakan sesungguhnya para malaikat yang ada di langit, mereka itu memiliki malam lebaran, lebaran sebagaimana orang muslim yang ada di bumi ini memiliki lebaran itu. Ya, malaikat ada lebaran yang ada di langit, penduduk bumi ada lebaran itu. Lebarannya malaikat yaitu malam nisfu Sya'ban dan malam Lailatul Qadar. Kalau lebarannya orang mukmin yang ada di bumi yaitu Idul Fitri sama Idul Adha. Nah, ikhwan, dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, di malam-malam tersebut yang dikatakan malam nisfu Sya'ban, malam yang agung, ya dikatakan orang yang meminta ampun pada malam tersebut diampunkan dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang menghidupi malam nisfu Sya'ban insyaallah akan mendapatkan malam Lailatul Qadar sebagai di samping itu diberikan alwi bisa segera dalam acara akad nikah hasan yang jadi. Nah, terus juga ikhwan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ada malam-malam yang mana tidak ditolak daripada amalan kita atau doa kita, yaitu apa? Malam awal Rajab, habis itu malam nisfu Sya'ban, malam Jumat, malam Idul Fitri, dan malam Idul Adha. Itu tak kala kita menghidupkan malam tersebut, insyaallah doa kita akan tertolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus juga ikhwan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dinamakan malam nisfu Sya'ban ini malam lebaran daripada malaikat. Disebutkan dari kitab Imam As-Subuki di dalam tafsirnya. Sebutkan Imam As-Subuki dalam kitab tafsirnya, anna sesungguhnya nisfu Sya'ban, malam nisfu Sya'ban itu bukan penuh besar, mengampunkan dosa 1 tahun. Menghidupi malam nisfu Sya'ban ya. Biasa kita kumpul musola masjid itu baca Yasin 2 kali, baca Yasin 2 kali, baca doa mirip, baca
baca Yasin sekali, baca doa. Kalau memang tak baca di masjid, baca di musola, kumpul sama keluarga. Jangan sampai lewat kita baca ya Yasin tadi. Memang bagusnya bainal maghrib wal isya. Ketika masuk malam nisfu Sa'ban dan ke-15 kan bentuk azan maghrib itu masuk bulan Hijriah. Tapi kalau memang ada tidak mungkin kan boleh selesai, jangan jadi patutkan di maghrib. Tapi memang waktu maghrib itu memang waktu yang mulia. Ya menyambut datangnya awal baru, kita sambut dengan yang baik. Itu usahakan teman-teman. Kalau memang tidak terkejar, ada urusan tidak terkejar sampai rumah, tak ada isya, jangan ada acara lagi aku lewat, jangan bisa. Tetap jadi pun yang menghidupkan malam nisfu Sa'ban diampunkan dosanya 1 tahun. Tahunnya lalu. Dan walailatul Jumat dan malam Jumat mengampunkan dosa selama 1 minggu. Dari Jumat ke Jumat itu diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala selama dia tidak menyebutkan Allah Subhanahu wa taala dan bukan dosa yang berkaitan dengan manusia. Maksud di sini yang berkaitan dengan Allah Subhanahu wa taala itu diampunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti apa? Salat ke salat, subuh ke zuhur, zuhur ke asar, asar maghrib, maghrib isya. Seandainya kita di antara waktu subuh dan zuhur ada melakukan dosa yang bukan dosa besar, bukan yang berkaitan dengan manusia, seandainya kita ngomong sesuatu yang kotor, terceplos, ya, itu diampunkan dengan kita melakukan salat zuhur. Waktu zuhur asar itu melakukan dosa juga dengan kita sholat asar diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di waktu asar sampai maghrib kita melakukan dosa dengan melakukan sholat maghrib itu dosa diampunkan oleh Allah. Waktu maghrib atau isya sama. Makanya bilang kita itu dianjurkan setelah sholat maghrib itu dosa ngobrol kecuali ucapan yang baik. Ya, kecuali ucapan yang baik. Terus juga ikhwani yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dan adapun malam Lailatul Qadar pengampunan dosa seumur hidup. Ya, hidup sekali ya sekali, tidak dua kali dua kali. Ya, seumur hidup. Nah, yang dimaksud orang yang menghidupkan daripada malam Lailatul Qadar dikatakan sholat isya sama tarawih witir itu sudah dikatakan menghidupkan malam Lailatul Qadar. Setelah itu tidak tadi, jangan dilanjutkan hal-hal yang lain, hal-hal yang mubah, apalagi yang haram. Ya, kalau memang dia tadi sudah itu bisa dikatakan sholat isya, tarawih, witir, ngaji, bahasa selesai tidak, itu sudah dikatakan menghidupkan daripada malam Lailatul Qadar. Tapi setelah itu kalau disambung dengan hal-hal yang mubah atau lagi yang haram yang akan dikatakan menghidupkan daripada malam Lailatul Qadar. Ikhwani rahmati Allah Subhanahu wa taala, malam Lailatul Qadar itu disebutkan malam untuk tafakkur umum, merenungi dosa. Dosa apa yang aku buat di selama umur hidup ini? Apa yang dikatakan malam Lailatul Qadar, malam tafakkur. Merenung sebagaimana dalam disebutkan dalam hadis Nabi, tafakkur sa'ah khairun min ibadati sana. Merenung sebentar daripada apa yang kita lakukan itu mengampunkan dosa. Tapi yang dosa yang wajib tetap harus kita lakukan. Ya ampun, tapi tetap digawe ke. Umpama kita tinggalkan puasa, tinggalkan sholat, tinggalkan yang wajib zakat, tidak dilakukan, tetap dilakukan. Ya, bukan hanya bertobat langsung seketika itu sholat puasa tidak, tetap harus dilakukan. Satu aja melakukan dosa diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus juga di sini ikhwan rahmati Allah Subhanahu wa taala disebutkan oleh Imam Al-Mundhiri marfu'an man ahya lailatul Id. Barang siapa yang menghidupkan malam lebaran. Malam lebaran. Wa lailatul nisfu Sya'ban dan malam nisfu Sya'ban. Ya. Lam yamut qalbuhu yauma tamutul qulub. Maka hati orang tersebut tidak bakal mati pada saat hati-hati manusia mati. Orang yang menghidupkan malam Idul Fitri, malam Idul Adha, malam nisfu Sya'ban, maka hati tidak bakal mati. Sebagaimana orang pada saat mati kalau hati orang hidup. Disebutkan juga malam nisfu Sya'ban itu malam syafaat.
Malam yang susahkan itu juga disebutkan malam syafaat. Diriwayatkan lama ruwiya annahu sa'ala Allah Ta'ala. Diriwayatkan bahwasanya baginda kita Nabi Muhammad SAW meminta kepada Allah Lailatul Tsalits Asyar, di malam ke-13 dari bulan Sya'ban. Minta apa? Minta syafaat. Minta syafaat, minta pertolongan untuk siapa? Ummatihi, untuk umatnya. Itu gitu Ki. Mudah-mudahan kita termasuk daripada umat Nabi Muhammad. Amin. Minta syafaat di malam ke-13 daripada bulan Sya'ban itu Rasul kepada Allah, maka Allah berikan Allah berikan 1/3 daripada umat Nabi. Ibarat umat Nabi itu 3 juta, baru dia 1 juta syafaat. Masih kurang 2 juta. Setelah itu wasa'alu lailatul rabi' asyar. Malam ke-14 Nabi minta, tidak kalah Nabi. Cuma 1 juta, tapi 2 juta masih belum diambangkan. Tidak membuat kendor Nabi di dalam meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka minta di mana? Atas lagi Nabi minta, maka diberikan Allah 2/3. Berarti baru dapat 2 juta. 1 juta lagi belum diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasa'alahu, minta lagi Nabi SAW di malam ke-15. Tidak membuat kendor daripada baginda Muhammad SAW, meminta kepada Allah, minta lagi dia di malam ke-15. Nabi wa'atahul jami', Allah berikan kalau semua daripada umat Nabi Muhammad SAW dosa-dosa diampunkan kalau oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini kalau kita bisa ambil kisah di dalam Nabi SAW memohon kepada Allah. Yang pertama, ketika kita minta sama Allah belum tinjuk, jangan berputus asa. Ya, jangan kita berputus asa. Ya, dalam kisah Nabi ini terus Nabi baru dapat sedikit, tidak kalah terus, karena memang dianjurkan oleh Allah minta. Ya, minta ke Allah Subhanahu wa Ta'ala apa yang kalian minta, pasti dia akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini juga dalam kisah ini membuat semangat kita bahwasanya setiap apa yang kita lakukan itu pasti dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan kita ikhtiar yang kuat, dengan mengandalkan kita Allah akan berikan apa yang kita minta. Nah, dalam kisah tadi di malam ke-15 Nabi SAW mengampuni kalau seluruh umat Nabi Muhammad SAW dosa-dosanya, ada pengecualian. Pengecualian ini yaitu man syarada 'ala Allah, orang yang menolak kepada Allah. Menolak apa? Tidak kalah mendapatkan ampunan daripada Allah SWT. Siapa dia? Yaitu man farah minallah, orang yang berlari daripada Allah, yaitu orang yang murtad. Orang yang murtad itu tidak akan mendapatkan ampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, israrul 'alal maksiyat, yang terus menerus melakukan maksiat. Nah, ini juga bisa kita ambil kita. Ya, kenapa kita doa terus kepada Allah tapi tidak sampai-sampai? Bukan tidak sampai-sampai, didengar oleh Allah, tapi kenapa belum sukses? Kenapa belum hajat aku dikabulkan? Nah, mungkin kita masih banyak maksiat. Ya, mungkin ada banyak maksiat yang atau lalai kita meninggalkan daripada perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi walhasil ketika kita minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mintalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu dalam keadaan posisi taat. Kan Nabi kan surah Allah Subhanahu wa Ta'ala kan menjelaskan di dalam firman-Nya, fadkuruni adkurkum, mintalah, ingatlah sama aku ingat sama kalian. Nah, di situ kata Allah Nabi ya. Nah, dalam makna ayat tersebut Allah ngomong dalam hadis qudsinya, kalau kau ingat sama aku jangan dalam keadaan maksiat. Jangan dalam keadaan maksiat. Kenapa? Aku teringat kau ingat sama aku sholat, nah kau ini yang maksiat sama aku. Kenapa? Itu sumpah Allah dalam firman-Nya, fadkuruni adkurkum. Tidak ada lagi. Itu sumpah, kau ingat sama aku ingat. Ketika kita ada orang yang ahli, ada orang yang sholat tapi tetap maksiat, orang sholat tapi ingat, nah ini orang maksiat. Ini masih mending. Orang maksiat masih sholat. Tidak mana orang yang tidak sholat sama sekali, ahli maksiat. Wah, lebih parah lah. Lagi ini diusahakan ketika kita melakukan ibadah kepada Allah, diusahakan dalam keadaan taubat kepada Allah Subhanahu
Dan kebanyakan daripada asal sholat itu sebelum sholat itu maju apa? Subhanallah, alhamdulillah, Allah akbar, Allah istighfar 10 kali, astagfirullah. Minta ampun dulu. Ketika kita nak sholat, kita sudah minta ampun sama Allah Subhanahu wa taala. Terus juga ikhwan rahmat ya Allah Subhanahu wa taala. Terus juga malam nisfu Sya'ban itu dinamakan juga Lailatul Maghfirah. Malam ampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Diriwayatkan bahwasanya Al-Imam Ahmad anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nah sesungguhnya Rasulullah SAW berkata, innallaha yuqallu lailatul nisfi min Sya'ban, sesungguhnya Allah pada malam nisfu Sya'ban mengangkat hamba-hambanya, maksudnya mengampunkan dosa-dosa hambanya yang ada di bumi kecuali 2 orang, yaitu orang yang musyrik dan orang yang musyahid. Orang yang musyahid di sini orang yang pencandu khamr, bisa juga sejenis daripada khamr. Apa itu? Narkoba. Ya Pak, ganja. Narkoba itu tidak diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang rahmati Allah Subhanahu wa taala yang syahid di sini dikatakan di dalam goreng lain bahwasanya di malam nisfu Sya'ban Allah Subhanahu wa taala itu membebaskan daripada manusia, terkhusus umat Nabi Muhammad SAW, daripada api neraka dengan sebanyak jumlah bulu-bulu kambing. Kambing kalau saya beli sikok berapa bulunya? Ya, seluruh kambing Nabi itu diampunkan kalau pasti anggapnya semua umat manusia diampunkan kalau oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali pencandu khamr, ya. Kedua, durhaka sama orang tua, dan ketiga orang yang selalu terus-menerus dalam melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itulah 10 menit pembahasan pada malam hari ini. Kedua hasil kisah dalam pembahasan kita pada malam hari ini, janganlah kita kendor dalam melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala di bulan Sya'ban ini, yaitu dianjurkan banyak-banyak baca sholawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena sholawat sekali dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala 10 kali. Ini kita dengar fadilah daripada orang yang bersolawat. Dan terus juga orang yang bersolawat sama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebanyak sholawat itu Nabi itu akan mengampunkan daripada dosa-dosa, menghilangkan kesyirikan, wa hajatu dan hajat-hajatnya dipermudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan perkumpulan kita pada malam hari ini memberikan keberkahan khusus tuan rumah dan kita semua hadir. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan di bulan Sya'ban walaupun dianjurkan banyak sholawat, tapi bukan selain bulan Sya'ban tetap kita harus bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita bisa berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Hadza minni wa rahmatullahi wa barakatuh.